J'habite un quartier de pommes. Je regarde la flamme bleue et jaune des iris. Un homme et un petit chat blanc dans l'or des genêts. Une femme presque nue au milieu de l'été. Dans l'ombre, la monnaie du pape plus belle que le Vatican. L'encre de Chine déchaîne sur la page rose du soir. Le virus ne vient pas de Chine. Il a été inventé dans le laboratoire des oiseaux. Il me rajeunit. J'ai la quarantaine. Les sangliers se baladent en famille à Paris. Les loups font leur course à Carrefour. De nos fenêtres, nous regardons passer dans la rue les personnages de romans. Meursault, Bardamu, Raskolnikov, le Grand Molne, Gervaise et Madame Bovary. Cosette tient la main de Jean Valjean. Molloy se traîne dans un pré où paissent des vaches. Les aéroports, mangés par l'herbe et silencieux, les mouettes d'acier clouées au sol, les ailes ouvertes, les grands paquebots blancs qui rouillent au fond des ports, les vieilles villes couvertes de poussière. Les dimanches matins de notre enfance qui ressemblent à l'été. Les dimanches soirs, plus tristes qu'un dortoir de caserne, qu'une odeur de pensionnat. Le parfum des lilas qui grimpent vers les cuisines. Les milliards de poules qui ne verront jamais le soleil sur leurs pattes de verre. L'odeur pestilentielle de la peur entre les quatre murs de sang des abattoirs. Nous devrions nous contenter de nos jardins. Ils sont pleins de vie et de beauté. Nos frigos sont pleins de sucre. Nos télés sont pleines de mort. J'aime l'odeur chaude et craquante du pain qui sort du four dans le moindre village. L'odeur des talus après la pluie. L'odeur verte des rivières au mois d'août, sous les sols. L'odeur du corps tiède d'Isabelle qui sèche ses cheveux, sa poitrine haute. M'endormir dans le dos d'Isabelle en écoutant la nuit. Les villes sont belles de loin. Quand le soleil se couche, leurs tours sont douces et roses. Quand les trains y entrent, elles sont grises et sales. Les valérianes du ballast sentent déjà le métro. J'écris le mot « gare » et je monte dans un train qui n'existe pas. Je voyage dans les jardins perdus de mon enfance. Ma mère y sème du persil au printemps. Je monte me cacher dans un pigeonnier pour voir la voisine étendre son linge. Quand elle lève les bras, je vois 2 touffes de poils et des cuisses blanches. J'aime quand ma mère me dit « Allons voir les belles de nuit » ou quand elle me lit une histoire d'écureuil dans le soleil de la cuisine.
À l'école, je n'entends rien. J'attends mon tour de lire. J'ai peur. Au jardin, j'écoute chaque mot de ma mère. Je retiens tout. Les soirs d'hiver, sur les vitres couvertes de buée, je dessine des paysages de neige pour ne pas aller à l'école le lendemain. À Marseille, il ne neige jamais. Avec quelques mots du jardin, on comprend tout ce qui vit, passe et disparaît. On comprend la tendresse et on comprend la haine. J'aime tout ce que ma mère ne savait pas et qu'elle m'a appris. Avec l'amour, la peur quitte nos ventres. Je prends mon chat dans les bras et nous regardons par la fenêtre le vent, la pluie. Le clocher du village qui a de la brume jusqu'au cou, le pinceau des cyprès qui dessine les nuages, la fossile des hirondelles, les soirs de juin. J'aime partir chercher des mots sur les sentiers. Je fais un pas, je trouve un mot, un autre pas. J'avance dans des forêts de mots et je me perds dans des poèmes qui sentent le champignon, la liberté et l'aubépine. Il y a un monde dans chaque mot. Chaque matin, avec mon bol rouge et l'odeur du café, j'ouvre le cahier des souvenirs et j'entre dans le pays bleu de la mémoire. J'entends tous les mots de ma mère qui volent autour de moi, comme la poussière du soleil dans une chambre. Je lui parle comme au jardin, dans la cuisine. Elle me regarde si tendrement que nous sommes éternels. Écrire, c'est aimer. Sans la peur épuisante d'être abandonné. René Frény, confinement jour 42.